hangkai bobbo khabaile kere kebeng ya samia focus khlaipe buku bai ke roman script na ya nai phiaba doctor Atul tau bobai Facebook phano walai lekha phiaba roman script bai moral walai tongle roman script bai saisino walai tongtiro bo edong lasia dak no roman script na nanya baba angoi walai male ba ke roman script bai walai bal luku bai walai male ba ke roman script bai Facebook to je comment romni tabu post khlailai theni roman script bai post khlaible roman script bai bo boibe khanjago sei musuk ni comment khaija kangke bo ruble bo roman script bai ni khlai jongo eta abu moni kothok tong ta jaga o nang roman script no totally sa saje angke boi roman script bai no sei musuk gada ni re kangke ba nang ubur phadita ni je hamjagman script tamo ba depnagori bai ningbo o je no hamya sane rokno faltu wa ko ni ningbo depnagori bai re phadita e bo roman script bai re phaiman no bule roman script bai sei jongle tamnai initial haiko science khaimani short science romani doctor Atul ro o je roman script bai no rei tongo bo hake kaise memorandum je kono drafting khlaina thangtani memorandum submit khlaina thangtani roman script ni use khlai tongo tabu phano nga botam ni bagai kebang na roman script abo nga ke aro tei kono ko tamnai srai kok sana thangtani nga aro tei kono cotton ka phakri kha rang ni bagai aro tei sajangai tongo rang no kari tam tong sajak kaya are orthon babu roman script ni kebang gradi bosung nangba nang 5 lakh ri khata nga sai tong mai ka ta rang sa kok sai tong abo tu sa phaya bo tam sai sinai ba amno ang ke direct sanai jak rang lukhlai rejago o je ram podo jamatia song ta doctor Atul Debbarma songro o je unko kebengi tong hoinero rang rejago ta aga ngi siwa suri tonjago aga nung roman script no kebing ya hangkai greta tipralene kebing ya hangkai nungwa esi gari ma kaya esi rumo matongya kari rejangnai hangkaba ango kok saine esi wasuk tongnai ta kebing ya asuklai tongta asungta salsa oboni jawab manai haisi truk dopak kalagi tongo o dopano bahke tisnai buchai togai tongo phiaba te kaisa kok borok ko maya jinis obahi kono krei 14 तारिखो India Chandrayaan 3 rocket rokhri tong otabo hakai bule talogo se thangai tong chiwo sangga ta roman script sanglai nei orota khainglai ma tong kebeng lai tong layo tam sanai babote ase lekha pora gnang rok se 3 mo hi tong ke ba boro je tau lekha pora kri rong tam bujogi beni be boro aga borok salsa bini busabutoi bini suba sabani obisap nangai borok osukno hambai abo chini tabu Atul sar rampodo sanu kule kudia borok wansuk taitong borok wansuk tung bo thaichen rogo to jang kok saithangmani abo hoito bo anyo khorakno khnai tong hangke babi ui wansuk nai thung abo Bharatborso kaisa dharma nirapekho rashtra bo kaisa dharma no dinai maya kaisa dharma no hamya saimia abo sarbo dharma samannoy abo sing ar borok porirok ma phaya diba e abo haisi lukurang paithya tamo kok kesana musu lukurang no paithya kok khangka ngomno kusarnai lukurok kaham kereng tongbai theng baksa to anu sajaknai bo tongai mano anu sajagi bo tongai mano baksa to angtab je kok sai tongmani abo hoito YouTube rok nogano ba social media rok nogano WhatsApp Facebook rok nogano je sanai ba je anu hamjangna ba kaham comment khainai je anu sajagi rok ke ba hamya comment khainai aga ta hamya comment khainai rok no bo ang hambaya faro kaham comment khai tongnai rok no bo ang hambaya faro ang keboni birodeya anu hamjagi tongnani borobang belai no khaku furba ya phari no banang hamairo ang sajagi yang ni tongnai rok borok namang khaku furbai hambaya faro borok ni jespan ni tongthang mane borok ni bokhana ke bu supungai remia borok ni thani
jotono kaham bungi mi hamiya tongo kaham tongo haisi hambai.